Pathen thangvah um hen lang. Chujongle, hitobang kikhopna hin gu, CoTU lamkai ho, amaho chunga jong kakipana kahin phong in ahi. Tuni nikho toh le tham tampi um jongle, Jiribam lang thilsoh ho hen lang, hoilai hijongle, kajat le kanam mi ahi ti pohnatna jal a, ilungnatnau vetsahna hiche muna hi lamkai ho tosot ding le, chujongle i movement u chelhah theina dinga, hat theina dinga, kingaito ma hung ho jouse, Pathen in nabonchauvin phattheina boh hen lang. Tunia isei nom u chu ahile hin, Kangpokpi kiti hi Kuki pumpi a dinga missionary center ana hi hin, Sadar Hills kiti pen jong hi capital hills ana hi hin. Chuchu het ding uva lom chu ahile, Manipur a district hung kisem jouse hin eiho gam hi tohkha jing kei u hin. Tu chunga jong hi Lamka langa NDCC bai bou e mo chu, tribe ma kiboi, Kangvai le Singngat kha lua lunggel nei hin. Kangpokpi langa hi Kangpokpi kha la khum nalai ham hel khat iti thei u hin. Hiti a chu amaho sanga eiho hi broad minded hi jep u hin. Hiti a chu kigel neo lou diu hin. Lamkai ho jong hi, kei jong hiche Kuki pumpi lekha them ijat lah laiya kahung dindoh ding hi kei jong kana kitahsan pon. Ahijongle abol thei thei, em le kai gam uva, athem them, lekha them them, service kijihdoh a gam chom ngen a um hi. Tua lamkai nop le da umlou, ahihah le Pathen thilbol theina hin tin, ama hi ching dehset in, ama hi fel dehset in tia kitung jong hipouvin. Galmun a commander ho hen lang, langa toh thei thei tong ho jouse hi kibetse tah le, alhahsamna kihet kiu kiu a, mipi lamkai thei, lamkai mo a hung lamkai jiu ahi jeh hin, eihon jong sharing nei ji ding u ahin. Kei jong lang lhanga hi, ilhang a ivang a hi phatea ana kium lou jeh chun, lamkai ho jong hi phone number lou chang khe pon, direct nga kakimupi jiu ahi bou in. Hiti jeh chun election kon le lamkai tampi pi um bang uva hi. Tua jong hi ikithopi ding u, amaho tailou hi platform um thei lou hin. Chujongle nikho khat le lhang langa ho toh chung langa ho jong hi hung kijopna ding uva hi eihon jong chu sanga len jo, hat jo, mipi tahsan thei jo khat na hi ihin bol thei kit nalai diu ahi. Hiche chu lamkai ho le le na pei uva peidoh diu thil jong ahipon. Chujongle mipi pan hih uva hin che thei lou ding hin. Tunia gal inei jiuvin kipah u hitin. Eiho le eiho kisutoh lal te chu Meitei ten tunia hin sutoh u hin. Hitobang kidet khat um lou hen lang le, sot a chopal a Pathen jong ahina banga hou thei lou. Meitei ho Lai Haraoba jong jao thei. Lamlen kisuh uva jongle Biren le thempu ho thensohsah chu hiuvin. Tunin vang jani dunga lampi ho jong chu Pathen le cho hi hondohsah tauvin. Tunia hi atuma kivaipoh hitauvin. Central a kona atuma sum thung ding bou vahna hin. Hiche chu tua hi nganse thei ahihah le, hitobang la thei hi Pathen in ilungthim u hi avatna lai ahi, hiche abol lou hin. Asei dan khat jong hi thil um ji hin. Thu tamtah tah sei ding ahipon. Achang hoi penpen kilhen a hiche chu avel, avel, avel a isei diu hin. Hiche tuni nikho a highway blockade chungchang a hi sot tah in ilungnom mo uve. Ahijongle eiho bol lal chu isopiu sah langa chengte, Naga ten jong ahin patpat kit diu hin. Hiche tobang ho hi ahung um teng le eiho iti galkai diu ham ti thupi tah a igel diu hi ahile, Kangchup lang lampi hin, chujongle Joyangtek langa lendohna pa kho hin, mi gam hop louva iti kisem uva, Meitei ten neh angol u jongle eihon Mizoram a patna thil ikilahdoh thei diu ham ti pa hi CoTU lamkai hon ahin gelgel diu hin. Chujongle houin khat, khu banga thupi khu, khu khat in asahdoh a le, gamsunga lei hen lang, ipi hen lang, lampi jongle hin, igamsung uva missionary na hin toh teng ule, tuna Meitei noiya corrupted tah a 10% a na kitong sanga hoi jo jo a gamsunga lampi jong kisemdoh jou diu. Chujongle tuni nikhon government school ho hi imacha jong panna umlou hin, private school ho jong hi phaten nei them u tin. Chujongle kum kit a patna discount ahin bol uva, igamsung uva private school ho sese hin, oja ho sese hin, atuma hung kipoh ni uva le, hiche jong hi kisumil lou ding hin. Chujongle amahon jong chapang ngailutna kihou lou a, nampi ngailutna na hin toh ding u. Hiche pa hi kakinem in, tunin gal le tol a gentheina pa hel khat ol tan. Minu mipa te ho, gamsung hi, hibang boi lai a hi, school chapang ho, tuition fee nang ipi jongle, cha khat cha ni nei, cha sagi nei chang i um uvin. Ahi chu mai so kivana le hin, lhaset set na um in. Hiche tuni private school ho, natoh u ahin, chule hiche ban hin, khankho lut tah a, nahin bol uva chule, i gamsung uva hahsatna ho hi, eiho le eihon i kilahdoh ding uvin, temna kinei in, chule, tunia hin, ipi topic nga houlim ding ham ti pen jong chu, hilou hila lamkai hon, example speech tabang a hin ti u chu hin, hijongle mipi dinga kitilkhouna khat hile ta hung dingdoh kahin, chule press a isei diu jong chu gong tauvinte, hijongle het diu a chu, Central Force hon in som kihal lhah chu hilanga vat uva, hiche a hal lhah sah uva chu keihon ka gam u kahung ven uva le, hiche a chu, nahon hitia nei thau ham ti chu vet nei tah a isei diu hin, chule, Kuki sunga hin thingnoi mi um tapouve, underground le militant kiti pa um tapoi tia press a hi clarification phatea ipeh diu hi. National worker ngen hi tapon hi thingnoi mi ho hi. Ajeh chu i gam u veng ding umlou phat na eiho kiveng hiuvin, UN un jong icha lou hen hin, Indian government in jong hitia chu eiho arms mu a i um diu jong hi aphal ahi tapouvin, hiche eihon kilahtoh theilou hin, tunia adeh a Kangpokpi lang hi gamla la gam nom pen ahi bouvin Sadar Hills hi. Lamka langa jamjam ho jong nikhat le vaigei tah a hung uva le nei a ucha ding hin, hitia hi chun nangho jong hung ma hung uvin lang. Lamka langa tui kichoh thona gam a nahin hin u chu, chuchu hithei lou hin. Hiche hi hethem u hitin chule, lulu lai khu ahung kidalhau sese jong hi, phatea iluna ding uvin, taona geldoh jing utin, atao ho nampi taona ho hen lang, pastor ho hen lang, nangho jong kidem hih uvin lang, aniseh a tao nom um a le taovin tin, alaicha gei a tao nom um le taovin tin, hoilang langa ikidem pau hi dihlou hin, ibol thei cheh ibol diu hin, tuchung kal a ibol thei chan ibolna diu phat cha umpon. Ineh uva pat a initup u, sona pat a initup u, min Indian government ahi a le, security force lentah tah kisatpi a gam tum amu hin. Tunia in, eiho sanga thabei jo, eiho sanga lhasam jo, Pathen a kinepna neilou, neithei lou te, Meitei te, hiche sahna satbai te toh kisahna kona thil khat iboldoh diu pa hi gel u hitin, thanom tah in panla u hitin, chule thingnoi ho hen lang, volunteer ho hijongle, mipi dinga natong kahi tin, i-o jong nemsah u hitin. Kei Lamka langa kachen, koite insung bang khat chu naval uve, keiho langa koite insung bang khat napoi. Ahijongle, mipi thaneina ahung hi phat le, napengthah gang hiuva le molneh nahung kiteh diu ahi kati tabang chu hin. Tu hi, volunteer ho hen lang, koi koi hijongle, ibon uva, sopi ngailut ji hil, ijil diu ahin. Ikijil thei uva le, chuchu ibol thei lou diu ahin. Thil dang dang chu ngah thei ahi, chol thei ahi, hijongle, eiho le eiho kah a kingailutna pa hi hatah a hi kithem chu diu ahin, chule eiho lah a, Thadou le Kuki a jong boi pou hite, ajeh chu Thadou kiti hi min bul ahin, hiche tribe ma sem dinga jong chu ana hithei lou ahin, chule min hetnau chu Khongsai kho ahin, hichu phung joh iso kit uvin, chule Kuki tah het hi Malho Paite ho gei kit in, hichu chu eihon number min dan a, tribe min dan a in ngai kit uva le, hiche chu miching hon ana bol ahi a chu mingol eiho in, hitabang chu kisutoh thei mong mong lou hin. Ana bol ho, Pu T Lunkim ho, Pu Halkhumang ho, Pu S L Luneh ho sanga ching jo, ilah uva hung um a le, kum 100 iboina pa hoi nikhat le isuhtoh thotho diu ahin. Hiche masang sese a chu, Kuki kahipoi ti hon ati nom le ti tauvinte, jani dunga thilsoh ho jong hi, eiho natna dinga thil khat, decision khat lamkai hon ahin lah ji phat le, amaho tabang chunga chu, chu thotho a eiho jong ikah ji thotho in, sem jong sem sei ji pou hite, Lungthulin thilsoh jong gel u hite, David Theng ho jong gel u hite, aban ho jong gel u hite, ahile pola lamkai ho chu ipi sei thei ham. Abana jong hi sopi, tribe sagi ham khat, pao a kikhen a, ahi chu chun abang le, eiho support na, abang le support lou kiti a. Chung Pathen in hesoh kei in, eiho lungthim natna boldoh te chu ahin jitto thotho ji hin, Lamka langa hon, Kuki Zo ti hen lang, abana Malkoi kit hen lang, train tabang in chaimol kei in bol u jongle, eihon vang tunia hi jang kei a, Kuki kiti diu. Chule, KNF te, banner a kijih pa ho namu diu hi, The brave sacrifice atin, the revolution shall go on tin. Ahan han in, ilung u phal diu u, i movement ho che thotho ding hin. Hiche, eiho gam lai mun a itou uva, chule Meitei te tin nom le tin uva, hitabang thil ibol thei u hi. Thil dang ahipon, Pathen a kona, tribe dang dang ho sanga, chungnung jo, chungnung jo kahiuvin, Atam ten lungpi kakan hi uva le, alhom ten hoilanga ba lungpi kan dam ti igel ding u, amitmo nau jong isei lou ding u. Tua jong hi Komte chunga nalungnat nau hi. Nikhat le Meitei te nagam u, akho an hal phat le eiho la hung jam kit diu ahi. Hoila hung jam diu ham. Mary Kom le aloi ho jong Pathen chingthei uhen kati hi. Chuchu hi, tunia hin kasei nom hi. Hichan hin, lungneo pou hitin, eiho lungnatna isopi mama nahin bol ji teng le, Pathen in ahin jih to thotho ji hin, lungneo pou hitin, hiche lamkai ho. Keiho loi langa kahung dingdoh hi English athem pouve, alim hoi pouve nati mai thei uve. Ahijongle, akhel ding tutua nakisemdoh thei chom lou hin. Hiti hi a chu mi seisei hi. Nangai uva le ihatna pen diu chu hin. Sadar Hills a jong anim nim hung kilhengdoh a pang kahi bou na. Hiti hi a chu mipi hon hahsatna ani sot ni uva le anim so chu i kati diu ham ti pa chu hi. Ahijongle tunia kipa jal le tilkhouna dinga thu kahin sei chan hitan lang. Nabonchauvin Pathen in phatthei naboh uvin tin, jat le nam a ding namangcha jing tauhen, kakipah e.